Tengok syaitan dalam menyesatkan manusia. Dalam keadaan musyrik, dia kata, what's wrong man, lepas ini I buat kenduri bagi makan anak yatim ataupun orang miskin. Dia merasakan ataupun meyakini dengan buat kenduri syukur itu, perbuatannya itu dapat ditebus. Na'udzubillah min dzalik. Bagaimana seorang peguam memberitahukan kepada saya, klien dia menipu bank kan, entah siapa, 300.000, tidak mau bayar dan dia lari ke luar negara. Bila diingatkan, dia kata, I tak perlu pening kepala, I takkan bayar. Dosa itu Allah akan ampuni. I pergi umrah lah. Dia pergi umrah, dia kata habis dosa dia. Dia mandi air zam-zam, minum air zam-zam, dia bersihkan barangkali isi perutnya dengan air zam-zam. Lalu dia pun barangkali gosoklah sejadah tu, zam ke zam. Akhirnya dia pun boleh lari. Na'udzubillah min dzalik. Ada jenis orang macam ini. Padahal aset dia 6 billion, kata peguam itu. Orang itu punya aset 6 billion, punya hutang 300.000, tak mau bayar. Sebab dia kata dengan cara umrah habis. Apalagi dia kata, aku hutang bukan pada orang Islam, pada orang kafir. Tengok tu pemahaman yang sesat. Padahal seorang sahabi yang baru masuk Islam, lalu ikut berperang dan terbunuh dalam peperangan itu, dia mestinya terus masuk ke dalam syurga, tapi terhalang, tidak langsung masuk ke dalam syurga. Kerana apa? Dia meninggalkan hutangnya, sehinggalah hutang itu dibayar. Jadi si fulan ini memahami bahawa dengan umrah itu akan habislah dosa dia. Padahal itu bukan dosa antara dia dengan Allah, tapi dosa sesama manusia. Dan dia nanti di akhirat akan menjadi orang yang muflis. Atadruna manil muflisu fi ummati? Qalu al-muflisu fina ma la dirhama wala dinara. Rasulullah bertanya kepada para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in, tahukah kamu siapakah orang yang muflis di kalangan umat aku? Para sahabat kata, kalau di kalangan kami muflis itu orang yang tidak punya uang wala 1 ringgit pun. Rasulullah kata, orang yang muflis di kalangan umat aku ialah orang yang nanti di akhirat akan Allah pertemukan antara orang yang zalim dengan orang yang dizaliminya. Maka orang yang berbuat zalim itu akan diambil segala kebaikannya, bagi menebus kezalimannya diberikan kepada orang yang dizalimi. Jika sekiranya tidak cukup untuk menebus kejahatannya itu, maka dosa orang yang dizalimi itu akan ditransfer oleh Allah kepada orang yang zalim tadi. Itulah dia orang yang muflis, akhirnya tidak ada apa-apa. Na'udzubillah min dzalik. Mungkin berapa lama nak enjoy 300.000 itu? How long? Yang pasti dia akan berjumpa dengan Allah dan akan diberikan judgment oleh Allah di akhirat nanti. Jadi ingat di sini, balik lagi di dalam surah yang ayat yang ke-6 di sini, wa idza husyiran nas, bila manusia dikumpulkan pada hari kiamat yang disebut oleh Allah yaumul hasyr, kanu lahum a'da'a, mereka niscaya sembahan-sembahan selain daripada Allah, andadan itu menjadi adu, menjadi musuh kepada para penyembah. Tengok, dulu di sini jadi kawan kamceng, tapi di akhirat nanti akan menjadi musuh. Wa kanu bi'ibadatihim kafirin, dan mereka, yakni tuhan-tuhan yang pernah disembah itu, mengingkari pemujaan-pemujaan mereka, mengingkari apa yang dilakukan oleh para penyembah. Sebagaimana tadi malaikat bila ditanya oleh Allah, adakah mereka menyembah kamu, atau adakah kamu menyuruh mereka menyembah kepada kamu? Para malaikat menjawab, subhanak anta waliyuna, maha suci engkau ya Allah. Demikian juga syaitan dan jin juga akan tabarra'a, akan berlepas diri daripada para penyembahnya. So kita tidak dapat bayangkan betapa duka citanya para penyembah itu selain daripada Allah. Yang menyembah Tuhan-Tuhan selain daripada Allah, mereka akan dalam keadaan kerugian yang amat sangat.